Şimdi hanımlar evet şöyle bir şey oldu tabii. E, Hanım dediğimiz zaman bir sonuçta bir iffet sembolü, bir ondan sonra bir aile sembolü, işte evin düzenleyicisi falan bir sürü şey akla geliyordu. Biraz hanımlar da biraz şey başladı şimdi. Hani daha böyle işte daha lüks hayatlar, işte istekler. Şimdi tabii anne dediğiniz şey yani evi geçindirirdi falan. Babadan para almazdı be, kendi işte bir tarhana yapılırdı falan filan. Şimdi evin bütçesini düzenlemiyor. Evin bütçesinde parayı yani potansiyel enerji kinetik enerjiye çevirip parayı yok eden bir kurum haline geldi. Şu anda ekonomiler bütün dünyada böyle ne yazık ki daha çok kadın harcaması üzerine kurulmuş durumda. Hem kozmetik harcamalar hem plastik cerrahi operasyonları biliyorsunuz. Mesela son çok ilginç bir şey, son 15-20 yılda en çok ehliyet alanlar mesela %60-70'le kadınlardır. Bu bütün dünyada böyle. Kocaları araba mı alıyor? Araba alındı yani. Şöyle bir şey de var. Bizim coğrafyamızda, kültürümüzde kadın her zaman daha mütevazi ve toparlayıcı. Hatta adamına söylerdi ya hayır bunu almayalım, gerek yok. Şimdi tam tersine neden almıyoruz? Yan komşu aldı, Fatoş aldı ya da işte Ayşeler aldı falan gibi. Bir sıkıntı daha şöyle gelişti. Fazla estetik ve güzellik algısı nedeniyle herkeste ben daha güzel olacağım sıkıntısı, ben daha teşhirci olacağım sıkıntısı. Yarış başladı. Bir sıkıntı daha başladı. Bu yarış için para harcandı. Bir de bu sefer bu parayı eşlere de şöyle dendi. Benim gibi güzel bir kadının yanında tutuyorsun. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bu sefer de bir metalaşmaya da dönüşme. Yani bir aksesuar gibi. Yani siz marka gözlük takıyorum. İşte marka bir hanımefendi yanımda. O zaman bedeninizi verirsiniz. Hani çünkü bu kadar Erkekler güzel. de bunu etiket gibi kullanmaya etiket başladı. gibi bu sefer millet de birbirine gösteriyor. Bak işte benim hanım bu. İşte benim sevgilim bu. Bu normal değil. Bu kadın her zaman mesela tekrar o estetiksiz hale geri dönmeniz gerekiyor. Üzgünüm. 2, tekrar o normal evlilik düzenine, hani biz yine harcamayalım, geleceğe yatırım yapalım, çocuğumuzu okuturuz havasına dönmemiz lazım. Çünkü insanlar hiçbir plan yapmadan sadece bugünü yaşıyorlar. Dünya iyi şartlara gitmeyecek. Bunu hiç unutmayın. Dünya... Doğurganlığı da etkiliyor mu bu durum Nasıl? hocam? Tabii ki, Doğurganlığı. tabii ki. Mesela Şöyle, 24 haftaya çıkarıldı doğum izni diyoruz. Ama bu mesela çocuk sahibi olma oranını etkilemiyor. yükseltecek mi? Hayır. Yani ne diyorsunuz? Bakın neden biliyor musunuz? Çünkü konformist hayatlar çıktı. Şimdi cefakar bir Anadolu kadınından şimdi sefakar bir hani sefa içinde olmaya meyletti insanlar. Çünkü kimse üşücük bakmak istemiyor. Tahammül azaldı Ama hocam, tahammül azaldı ama işte eskiden bir mahalle baskısı vardı. Anne olmalısın. Aynen. Hani evlere hemen soruluyordu. Ne zaman çocuk olacak çocuk? falan. Ya da babaanne annen hemen derdi. Ne zaman torun seveceğiz? Şimdi artık ben mesela seminerlere gidiyorum. Ben bunu anlattığım zaman en öndeki teyze şunu diyor. Benim oğlum var ama gelinim diyor oğluma bunları söylemiyor. İşte çocuk yapmayalım, bekleyelim. Ondan sonra önce arabamızı alalım. Daha böyle maddiyat üstüne kurulu, maneviyattan uzak bir ne yazık ki toplum var. Bunu da bilmemiz lazım. Ama anneanne, babaanneler her şeyin farkında. Allah'tan onlar var hala. Yani onlar da inşallah hani söylüyorlar ama onlar da zor durumda artık. Şimdi acı bir şey söyleyeyim. Yakın zamanda bizim yaş grupları anneanne ve babaanne olmaya başlayacak. O zaman ne olacak? Şimdi ben size razıyım efendim. Bir sıkıntı yok. Bir şey Bizden bir sonraki jenerasyon Bizden bir sonraki bitti. grup. Ya dün bir seminere gittim. Bir tane çocuk geldi. Ben de Z kuşağı anlatıyorum. İşte Z kuşağı özellikleri. Şimdi Z kuşağının özellikleri var. Hayattan nefret ediyor. Çevresinden nefret ediyor. Sorumluluk almak istemiyor. Hep hayır düşünün. Mesela saçlarını kestirmek istemiyor. Ondan sonra kurallara uymak istemiyor. Sınavlara girmek istemiyor. Yani bütün maddeleri yazın hep aslında negatif. Yani toplumu oluşturan, kültürel, sosyal ve günlük hayatta kurallara uymak istemiyor. Bir tane çocuk geldi ufacık. Çok sevimli bir çocuk. Ve yani dedim seni Allah gönderdi. Örneklem geldi buraya. Dedim ki öğretmenini seviyor musun, nefret mi ediyorsun? Nefret ediyorum. 4 yaşında daha. Dedim anneni seviyor musun? Dedi annemi de sevmiyorum. Ya dedim, millet de gülüyor. Ben ne dedim ben önce dedim. Çünkü gerçekten öyle. Şöyle bir şeyleri var. Her şeye muhalifler. Her şeyi muhalifler O şu bilinç anda. nasıl oluşuyor? O nasıl o oluşturuyor? yaşta? Çok basit. Söyleyeyim mi?
Bireyselleşme. Bireyselleşme şu. Sen önemlisin. Hayat senin mantığının içinde ve bütün kararları sen verirsin. Tabii çocukları karar verici Nasıl yapmak. biliyor musun? Çok basit. Ben vücuduma dövme yaptırırım. Eskiden annen hayır. Ben seni böyle gezdirmem. Bizim kültürümüzde yok. Tabii. Anneanne. Ayılan bayılanlar. Çocuk şimdi. Bu benim vücudum. İstediğimi yaparım. Benim kararım. Saç benim kararım. Hep böyle. Cinsiyet ameliyatı benim kararım. Saçıma epilasyon yaptırırım, sakalıma epilasyon yaptırırım. Benim kararım. Yani burada hep ne var? Ailesinden uzaklaşmış, o batıdaki bireyselleşmeyi almış insanlar. Bunun da sonu ne işte? Deizm, ateizm neden? Ben mantıklıyım. Neye inanacağım ben karar veririm. Ben daha iyi bilirim. Tabii ki ben Bunu daha da iyi yeni bilirim. nesil anne babalar yaptı Tabii, hocam. tabii ki, bravo. Yani Tabii çocuk ki. Bir şey yemeyeceğim diyor. Bak, Biz ne yapıyorduk? Ağzımıza şimdi tıkıyordu. dün- Yemezsen aç kalırsın şimdi dün, diyorlardı. Samsun'a gittim. Canik Belediyesi'ne. Ben neredeyse bütün belediyeleri geziyorum neredeyse. Evet. Her yerde okulları geziyorum. Öğretmenlerin en çok söylediği şey şu bana. Hocam çocuk bir çizik atıyor. Aile şunu diyor. Bu çocuk bizim çok farklı. Dahi. Bizim çocuk dahi. Özel çocuk. Çocuk da diyor ki bir dakika ya ben neymişim ya bir dakika. Ve şöyle bir şey de ortaya çıkıyor sonra. Oradaki şeylere baktım, yazılanlara. Dedim ki hocam bir gelin dedim. Çocuklar şunları yazmış aileler. Sen değerli bir çocuksun. Her şeyi hayatta halledemezsin. Onun için oluruna bırak. Hani şöyle pek rahatını bozma. Yani oradaki küçük okuldaki bile ki bunlar okul öncesi. Yani 4 Kreş. yaş kreş. Onlar bile konfirmist. Yani şöyle işte adam ol. İşte her Türk Mücadele asker et. doğar. İşte sen doktor olacaksın. Herkese bakacaksın evladım. İşte sağ kolun olmasa sol kolun olacak. Böyle bir şey yok. Şimdi şöyle oluyor. Çocuğu getiriyorlar mesela doktora. O diyor ki kapasitesine saygı duymalıyız. Çocuk diyor ki benim kapasitem bu kadar. Biraz fazla çalışsaydın. Çocuk diyor ki yok bu yeter yormayalım. Bu ölümlü dünyada ne gerek var? Ama gerçekten böyle bir şey var. Bu böyle olmaz. Başarı uykusuz gecelerdir. Başarı terdir. Başarı Aynen. kandır ya. Ya bu böyledir. Yani şimdi böyle olsaydı işte 19 Mayıs geliyor 1919. Kurtuluş Savaşı milli mücadele başlardı. Olabilir miydi? Doğru. Hani ben mesela korktum. Dedim ki kim yazıyor bunları dedim oradaki öğretmene. Dedi hocam dedi veliler böyle. Veliler diyormuş ki evladım huzurlu ol, mutlu ol. Biz seni böyle öyle olmaz. Hayır diyeceksin. Biz senden daha iyi bekliyoruz da. İnsan her zaman daha iyisini yapabilir. Elinden gelen normalde bir insan elinden gelen elindekinin en az 10 katıdır. Evet. Sen de mesela siz de insan. Mesela şimdi bir şey çıkıyor. Efendim 7 saatten az uyursak ölürüz. Hiç önceden ölmedi ya bu millet. Biz 4 saatte uyudu, 3 saatte uyudu, bazen 10 saat Uykusuz uyudu. da kaldı. Uykusuz. Sınavlar uykusuz geçilir. Tabii. Böyle uyku akacak gözünden kahve içeceksin, kurtulacaksın otobüsün Neler arkasında. yapardık ayıp Şimdi almak çocuk için. böyle. 7 saat uyumam gerekiyor. Evet. Evet. Yarın sınavım var. Kendime vakit ayırmam Hayır lazım. tabii. Bir dakika. Yarın sınavım var ve 8 saat uyumam gerekti. Ben yatıyorum. Bu adrenalinsiz sınav mı geçilir? Uyuyamayacaksın sabaha kadar. Döneceksin ne olacak benim halim diye. Bu işin her işin bir yoğurt yiyişi vardır. Yani bir şeyi vardır, Benim tekniği oğlanla vardır. biraz konuşsanız da ya Allah aşkına yani. İşte aynı öyle. Yani değil mi? Tabii. Ay işte benim kendime vakit arkadaşlarımla bir oğlum bu çalışsana. son zaman böyle oldu. Mesela uyku böyle olmalı. Mesela gluten mi yediniz? Mideniz bağırsağınız ağrır. Başınız kafanız çalışmaz. Çocuk böyle. Anneciğim gluten yediğim için yarın sınav ne yazık ki kötü geçecek. Yapma yavrum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Makarnadan sınav kötü mü geçer ya? Ne ya hepimiz onunla büyüdük. Boş Gluten şeyler ya. intoleransı da yeni Hayır, çıktı yani. Bir şey söyleyeyim mi? Boşluğun yeni adı Jigs laflar olmuştur. Doğru. Doğru, orası öyle. Doğru.